Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, suspect sa pagpabakalin shabu sa Kamaligan Camarines Sur na taga-siyudad kang Naga, arestado kan PNP Kasubanggi. Metro Naga Water District nagaandam na sa paabuto na Peña Francia Fiesta. Chinese Ambassador to the Philippines bisita sa groundbreaking kang basketball court na ikukonstruir sa siyudad kang Naga. Paglinog na dara kang bulkan mayon, nanutaranin pagkusog basado sa huring advisory kang DOST Feebox. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod Bareta. Kinumpirmar ni Vice Mayor Francis Belen kan Pili Camarines Sur na liwat siyang nag-asumer bilang acting mayor kang Senabanwaan matapos na i-implementar na ang preventive suspension kay Mayor Tomas Bongalonte Jr. huli kan administrative case na inaatubang kaini sa sangguniang panglalawigan kan Camarines Sur. Ang preventive suspension ang pinagserbi kay Mayor Bongalonte Jr. kang nakalis na Hunyo 30. Sa iba pang bareta, huli sa sumbong kan mga residentes kan Barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur sa mga pulis, naaresto ang suspect na imbuelto sa buot sa pagpapabakal nin illegal na droga sa saindang lugar. Aramutang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang sumbong ka mga nakaistar sa Barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur na aresto kan mga operatiba kang Kamaligan Municipal Police Station ang suspect na si Glenn Moratalla, residente kang Barangay Santa Cruz, Siyudad kang Naga. Sarong sa Shenin Subol Shabu na may street value na 1,000 pesos ang na-recover ka mga operatiba sa suspect. Tubod si Police Major Jason Andres na ang kabisto kang suspect sa nasabing barangay ang involved man sa illegal na droga. Kasubanggi po, nagkagawa kami ng bypass operations laban sa sarong tao na inapod man lang kan komunidad na permisa nang yaon duman sa saindang lugar. So na-aware na nagkagawa po ng alarma, aware ta pirming yaon duman, dahil maninda bisto. Or may kabisto man duman na sigurado ko na sarap man sa mga konektado sa pagbabariwas or disseminate kan sa indang mga illegal activities. Ang pangaran po kani kan sa muyang nadakop, yung si ang Aka Junior, Jean Moratalla, Bangate, 44 anyos, taga Duman sa Barangay Santa Cruz, Naga City. Actually po, ang nakuha lang sa iya, sarong sa siya, estimated value ng, street value na 1,000 pesos lang. Tinawan man in dakulang importansya ni Police Major Andres ang pakikipagtabagan sa sainda kan mga residente sa barangay. Kung kaya sa kada programa kang Kamaligan Municipal Police Station, pirmi subutin ng pinag-involto ang komunidad. Ang community is the police and the police is the community. Kung mayo po ang komunidad, dahil po magiging tayong po ang sarong lugar. Tano po, ang komunidad po, sila po ang nakakahiling kang mga nangyayari in the absence of police. Kaya po, ang komunidad, permimi pong kinukonekta sa samuyang programa, tasaro po sinda, or sila ang ultimate talaga na nakakatabang sa mga pagkakaigwa ng peace and order sa sarong lugar. Hiyaon ngunyan sa custody kang Kamaligan Municipal Police Station ang nadakop na suspect as sinagahalat kang kasong isasaangat kontra sa SAIA. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, anumnang barangay sa Kamaligan, Camarines Sur ang natauanin certification kan PIDEA Camarines Sur bilang drug-cleared barangay. Susog kay Police Major Jason Andres, Chief of Police kanasabing Banwaan, may saro pasindang barangay na yaon sa proseso para makabali sa listahan kan drug-cleared barangay sa Banwaanin, Kamaligan. Uga po kitang tracing barangay at nakapag-certified na po kita sa PIDEA ning anom na barangay. May saro po kita ngunya na ongoing na to be certified by the PIDEA at tinahalap na lang po sa indang confirmation at ipapa-upload po kami for para ma-certify na kami.
Sa iba pang bareta, Metro Naga Water District amay ang pagpreparar para sa bastanteng tubig inumon sa maabot na Setyembre. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung ang mga konsyal kang Naga na chairman kamanlailan na komitiba para sa mga civic activities kunya na paabot na Perna Francia Fiesta ang nagaandam na para sa nasabing okasyon. Ang Metro Naga Water District sa pamamayo ni Acting General Manager Florencio Mongoso Jr. ang labo-labo naman subot sa mga aktibidad para sa namasiguro ang bastanting supply ng tubig inumon sa bulan kang Setyembre. Susog kay Acting General Manager Mongoso ang mga leakages ang sedang trinatrabaho ngunyan. Primera vez po si mga very active kita mo niyan sa mga leakages kasi ang problema taka nagdagdag kita ng supply, yun na po yan. Siyempre nagdagdag si pressure, etc. Si mga luma na pong mga tubo nagkakaigwan ng leakages. Dakulang abala man sa MNWD kung nadadanyaran ang linya ng tubig kan mga nagkakalot digdi sa syudad kang Naga asin sa Magaraw, Camarines Sur. May linya subot kay sindang nadanyaran. Sinasabayan pa man kaning mga contractors na dahil nag-aasikaso mag-coordinate sa tuya, sigisan ng kalot, naduwahan na po kita na sa road expansion, tinamaan si main lines na mismo pati. Nadakula po ang kasayangan ta sa tubig kayan. And iyan po, automatic po yan na-cut off kita para ma-prevent po na maglaog sa system si mga ati. Kaya nagagad kaming pag-intindi sa publiko. Kadakol po kayo sa social media nagsasabi na dahil kami nag-a-announce. Ang leakage po kaya dahil man pwedeng mai-announce yan ahead of time. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, naglalaom si Acting General Manager Florencio Mongoso Jr. na makukuanindaan 12 hasta 20 litro kada segundo na tubig sa ginigibong drilling para sa pumping station sa Gainsa, Camarines Sur. Ang sobra subot digdi ang isusupply maninda sa Kamaligan, nakataid sana kan Banwaan kan Gainsa, Camarines Sur. Ang Gainsa po will be needing about 15 to 20 liters per second. Kung magsubra po kita sa 20 and hopefully magsubra, may susupply ta po yan sa Kamaligan. Magkataid man sana po yan duwang munisipyo. Si iheras naman sa ibang lugar, gigibuhan ta po ng paagi. Padagos pa sa mga bareta, oral daw na training asin disiplina sa sadiri. Yan ang balon kan Prisa Ayawan asin Takraw team para maipahiling antibay asin kakayahan kan mga Bicolano sa nagraraning Prisaa 2023. Just like other team po, our main goal is to win the championship. Magiging malaki po itong challenge sa grupo namin po kasi ito po ang new members po, first time po namin mag-compete sa nationals po. Mas nagdagdag kami ng time from Monday to Sunday morning. Training kami din. Mas dinagdagan ang workouts and training for our improvements po dahil national na ang competition. Ang lesson pong natutunan namin is wag po maging super kampante sa pag-perform po and gawin po yung best. Ibigay po yung 100% na best mo sa pag-perform. More on discipline sa training, lahat sa diet, sa training, sa pagpuyat, discipline. Focus dapat dun sa goal namin which is yung makamit ang championship sa National Prisaa. May showcase mo po ang group ni sa ibang lugar. So our team po is working tirelessly to give our best performance and can't wait to share it with you. Please support the Prisaa Bicol representatives. Share love, yun lang po. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Chinese Ambassador to the Philippines naging bisita kang siyudad ng Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mayong ibang isyong pinagtukar ang Chinese Ambassador to the Philippines na si Wang Shilian na naging bisita kan lokal na gobyerno kan Naga kasuudma, kundi ang sa iya sa ng pagdonar nin lote na tutugdukanin basketball court sa Liberty Village, Barangay Kararayan, Syudad ni Naga. Susog kay City Councilor Jose Perez, normal na trabaho kan sarong ambassador na maglibot sa mga lugar na sa iyang nasasakupan. Apwera kan Naga, nagbisita man ang nasabing Chinese ambassador sa probinsya kan Albay. Mayo man po pig-urulayan, political, territorial, or whatever, kundi ito pong sign ng goodwill and pag-donate nga ng basketball court duman sa Urban 4 sa Kararayan. Sa iba pang bareta, sa pinakahuring Mayon Volcano update na iniluwaskan sa maagong alauna nin hapon, nanutaran ang maluyang volcanic earthquake, alagad nagkusog poon kan sa maagong pagkaaga. Hastang niya na pagkahapon kung sain
Nadurar nin 11 segundos asin liwat na namatayan matapos ang 5 segundo. Nagpapadagos man ang pyroclastic density current hali sa pinakatuktok asin rockfall activity. Huli kay ni padagos na pinapaalerto ang mga residentes na iyaon sa 7 km asin 8 km extended danger zone in kaso maging malala pa ang sitwasyon kan Bulkang Mayon. Padagos sa mga bareta, Creating Hope for Special Minds Project kan Rotary Club of Naga Cáceres, Ginibo, Kasudma. Uya ang sakuyang report. Paglaom, iyan ang mawot na maitao sa mga kaakian na nangangaiponin espesyal na asistensya sa paagikan proyekto na pinanginotan kan Rotary Club of Naga Cáceres, Kasudma na pinangaranan nindang Creating Hope for Special Minds. Nagpamalas nin magagayo na talento ang mga kaakian na miyembro kan SPED community. Asin nagkaigwaman in bloodletting activity sa tabang kan mga personahe kan Naga City Police Office na an magiging beneficiaries iyo mismo ang special children. Sigun sa presidente kan Rotary Club of Naga Cáceres na si Maria Bernadette de la Cruz, haluy niya na ining advokasya nin hulita bilang sarong magurang nin aki na may Down syndrome, mawut niyang makataonin kagianan, kaugmahan, asin paglaom, bako lang para sa iyang aki kundi pati naman sa ibang miyembro kan SPED community. The reason why ito yung mahal na mahal kong advokasya because I myself is a mother of special child. Meron akong 8 years old Down syndrome baby. Kaya yun, sigad naman gumagawa ng paraan para talaga yung dream kong na matulungan sila, eto na to. Para talaga to sa mga batang special kids. So para hindi na sila mahirapan na sabihin sa ospital na pasensya na mag-antay ng dugo kasi wala available. Automatic pag sinabi nila na sila ang beneficiary ng Rotary Club of Naga Cáceres, automatic Sir Leo Calyao will assist for them to get a blood. Saro sa mga personahe kang NCPO na nagdonar nin dugo, iyo si Patrolman Eileen Barsek ang Traffic Enforcement Unit. Sigun sa iya na saro mang registered nurse, dakulang kaugmahan na magkaigwanin pagkakataon makadonar nin dugo, tadakula subuot kaini ang benepisyo. Actually po kasi I'm a registered nurse before entering po the service. So alam ko po yung kahalagahan o ano po yung pag-donate ng blood po, especially those sa mga in-need and emergency cases po. So kapag nagdo-donate po kami ng dugo, kahit po kaming nurses, nakakagaan siya lalo. Knowing na we can prolong lives po. In just a drop of blood, we can prolong lives po and save lives. Iniman ang naging mensahe ni Roj Galicia, saro sa mga magurang na presente sa aktibidad. Gusto may magpasalamat sa Rotary Club of Naga with SPED, Naga City SPED, for giving us the opportunity para ipahiling yung ano pang pwede may discover sa kakayanan ng akit ni. So this is a good big help for us parents na mayong enough time para to attend the needs of our children. So this is a big opportunity for us. Ang nasabing aktibidad sarong pagpapahiling na panu nin talento asin dakula ang potensyal kan special children kan sa tuyang komunidad, lalo kung matatawan ang mga ininin maninigong tabang asin asistensya. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, dating PNP Regional Director asin ngunyan City Councilor kang Naga City na si Omar Buenafe, naging commencement speaker sa Naga College Foundation. Aram mo naman ang kompletong details sa report ni Antoinette Eduardo. Your better measure of wealth and success in life is the amount of happiness you derive out of making positive impact on people's lives and on the environment. Iyan ang parte ka naging mensahe kan commencement speaker na si Naga City Councilor Omar Buenafe sa mga naggraduar kan Biyernes, Hunyo 30 sa Naga College Foundation. Bago naging konsehal kan syudad ni Naga, nagtukaw bilang PNP Regional Director kan Bicol si Buenafe, siringman Assistant Secretary of the Bureau of Corrections na may 3-star general rank. Orgulyo subuot para sa iya na makabalik sa NCF kung saan siya naggraduar nin high school. Asin napuwera sa iba niya
niya pang nagkanurudan sa nasabing institusyon ang pakikipagkapwa ang saro sa mga importanteng nanudan niya na dara niya sa kudngunyan na siya saro ng konsehal. Nagpaabot manin pasasalamat sa NCF si Buenafe sa pag-imbitar sa iya bilang commencement speaker. May I express also my profound gratitude for the invitation and for this opportunity to speak in this momentous event, the 76 commencement exercises for the NCF Class 2023. It is indeed a distinct privilege for an alumnus, and I am truly honored. Labi 1,500 ang naggraduar sa NCF kan Biyernes, as sinahiling sa lalawgon kan mga ini, pati naman kan sa indang mga mahal sa buhay, ang labi-labing kaugmahan. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang sa may official Facebook fan page GNN TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyong official YouTube channel GNN TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.